Hello, hello, Zomi u le naute, i dam kim zel hi hang maw? I thugen hong kivang pian ven ah, ahi zongin ah tuni nasem kawmkawm in ah, hanciam in ah khat gen sawm ni aw. Tuni gen nop, panto pah daidai ni in ah, Trump in ah Sente i sumzonnate, Sente i hamphatnate laksak in ah, tua hamphatnate Japan-te ngah theih ding bang khatin bawl ding in ah, hih Japan-te in ah Sente kiang pan, Sente metna teng Japan-te a ngahna zui a, Japan gam a om US galkapte, tuate man, US galkapte thaman pen Japan-te tungah Trump in ah a zah li khangsak in ah nget sawm hi cih tua hih tawh kisai gen ni maw? I theih teksa mah pen Japan ahi zongin ah, South Korea ahi zongin ah, US galkapte in ah a cing hi in ah, Japan-te in ah amau galkap pen nei lo in ah, American galkapte pen sum tawh cial in ah, Japan defense kakuai a ding in ah a cial uh hi in ah, tua tawh kisai in ah Trump in ah tun Japan-te in sum piak tawm lua hi, a gam uh kikepsak, a gam uh kuama simmawh loh ding a US galkapte hang in ah a gam uh bit in kip ahih man ah, US tungah hih galkap thaman pen a zah li in khangsak in sum nget ding cih Trump in tua deih maw? Ahi zongin ah Japan-te ngaihsutna hih galkap thaman piak vai, galkap sap vai le, tua a beisa i gen tariff kong tua i a khawnte maw? Tua pen a tuam tek hi in ah, agenda a tuam tek a kikup ding cih pen Japan-te ngaihsutna hi maw? Tua ahih ciangin hih kong tua i lam tawh kisai, hih tariff vai tawh kisai in ah a kikum ding in ah Japan-te in ah amau uliante, tangmite pawlkhat nung kha sung April 16 ni in ah America gam paisak uh in ah, American kumpi lamte tawh thu kikum ding in ah, hih tariff vai tawh kisai kikup nawina nei ding in ah paisak uh maw? In ahi zongin ah tua paisakna hih galkap sap vai, galkap vai tawh kisai gen nai loh phot ding in ah Japan-te in ngaihsun ahih man ah galkap vai tawh kisai a gen ding thuneite pen Japan-te in paisak nai lo phot hi maw? Ahi zongin ah America gam ah hih, Japan le US te kikupna hong om ciangin ah a cil lai in ah President Trump in ah hih kikupna pen ama kudai kihel lo ding a cihsa hi napi in ah April 16 ni a kikupna a nei uh ciangin ah lamet het lohpi in ah Trump pen ama kudai in ah amah mah hong kihel vat mawk ahih ciangin Japan pan a tangmite in zong lamdang sa uh maw? Trump in ah ama term masa hun lai pek in ah hih Japan ahi zongin ah, South Korea ahi zongin ah American galkapte i thaman pen a zah li nget ding in ah pulak ngei khin cih tua pen, i theih tek ci ni. Trump in ah a term masa lai pek in ah Japan ahi zongin, South Korea te ahi zongin ah hih, American galkapte in ah amau gam longchong hi ding in ah a cin a kepsaknate uh a thaman pen a zah li nget ding cih pulak ngei khin hi maw? In Japan gam ah hih US galkapte vai tawh kisai in ah kum 5 ciangin khatvei ta, agreement a bawl toh zel uh hi in ah Trump i a term masa sung in ah Trump in ah a zah li khan toh ding hi cih pulak khin hi napi ahi zongin ah Trump in ah Japan te kiangah hih galkap vai tawh kisai, kikup kiho ding in ah a term masa lai in ah a gen hang in ah Trump pen a term nihna ding election a term masa bei ciangin election hong bawl ciangin ah Trump hong lawhcing zo lo ci ni maw? Hong lawhcing zo lo cih Japan ten zong a thei uh ciangin Trump tawh hih galkap vai tawh kisai kiho ding Japan ten ah khin to in ah, Trump khit ciangin hong kah Biden tawh kimuh ding in ah hong khensat zo uh maw? Trump hong tawp khit, Biden hong kah khit kha nih kha thum sung khawng ciangin ah Japan le US te hih galkap tawh kisai vai in ah hong kimuh ciangin ah tawmcik khat, Biden in ah Japan gam a US galkapte i thaman ding pen, khangsak bel khangsak ahih hangin ah Trump cih dan in ah a zah li khang cih bang hi peuhmah lo in ah tawmcik pen mah bek khangsak hi maw? Ahi zongin ah hih Biden tawh agreement hong bawl uh pen 2027 March kha ciangin hong bei zel ding ahih ciangin Trump lah tuna kum kipan hi paninah 2029 cianga amah hong khawl pan ding suak ahih cianga hih Japan a om US te galkap vai tawh kisai Trump le Japan te pen kikup loh phamawh ding dinmun ah hong om ta maw? Japan ten pelh thei nawn lo dinmun hong hi ta hi maw tunah? Inah tu tadinah Japan, US galkapte i sumzat sumzekna kakoi a tongse ci ni maw? Tua tawh kisai inah Japan kumpi inah 86% a si hi inah, tua lo teng American kumpi ci ni maw? Ahi zongin a zah li hi 86% hi a zah li a khangto dingin tuat leng 300% bang suak to ve maw? Tua hi cianga Japan te a dinginah ngaihsut hamsa mahmah ding dinmun khat suak ta maw? In tua hi inah tun Japan kumpi ten zong bang ngaihsun ta hiam cih leh American galkapte pen Japan paninah paikhia henla, mataw, Japan tenah amau i galkap, amau i sumte mah zanginah amau i galkap phuhkhiat ding cih bang dan khatinah ngaihsutna a nei kha uh tam cih khat tua zong kigen zau laitak hi maw? Ahi zonginah mi tampi takin a up uh ahih leh pen American galkap tenah Japan te, Japan gam cingin kem inah tua pen Japan kumpi inah sum tawh cial ziau, mataw, tua pen vai siang mahmah, vai veng mahmah hi ci-inah mi tampi takin um mawh ci ni maw? A beisa zong tua kum tampi mah tua ci to inah zong lemlem to uh. In hih pen Japan te a dinginah nasep zong bangcia vai siang le tangzang sum tawh amau gam kakoi ding pen cial ziau cih pen hoih mahmah. Bang hang hiam cih leh amau le amau in galkap nei tawm in amau i sum lut sung pan hi amau galkap pattah tawm in hi leh sum tampi bei zaw ding le thu le la tampi a hamsa om ding ahih cianginah hih dana American US galkapte a cial ziau pen vai siang zaw hi ci-inah mi tampi takin ngaihsun maw? Tua zong Japan ten zong a tua mah ngaihsun inah kum tampi a tua ci pai uh hi maw? In bang tawh kibang hiam cih leh mihau khatin bodyguard ding pen ama i bodyguard ding sum tampi bei inah mi li le nga 10 bang an vak pattah a kisam khasumte pia, a kisam cidam nadingte vansak cih bang, pilna siamna sinsak cih bang a pattah tawm sanginah security company khat cial ziau dinginah ama i bodyguard dinginah security company khat cial ziau le tua pen vai siang zaw le vanzang zaw ding hi cih dan maw? In hih ngaihsutna pen lem i sa diam, ahih kei leh lem lo i sa diam cih nam nih om in cin tua pen tawmkhat khinkhai suk lai ni maw? Inah bang le bang le American galkap tenah Japan gam ahi zong, South Korea gam ahi zong ah amau sum kizang lo inah na sem inah gamtang uh ahih manah sum pen hih defense service a dinginah sum pen cil vet lo maw, zek ziahziah lel uh hi ci maw? Tua ahih cianga Japan tenah thu pen hong ngaihsun pianpian ta. Hih daninah ei le ei hi leng ei sum ei cil thei zaw deuh ding le zat zek nading a kisam maw kisam lo cih zong ei le ei inah kikum ding, khentat ding, tua bang ding suak ahih cianga hih danin American galkap tenah Kawlte pau le a tongcian maw, sum pen cil het lo takinah zek ziahziah mawk le uh hih pen sawtsawt le lem lo ding hi cih pen Japan te inah hong ngaihsun pian ta hi inah ei le ei inah galkap kipan tawm inah Japan galkap, Japan gam a dinginah nei to leng tua pen a hoih zaw ding hiam cih khat pen ngaihsutna thak khat a nei pianpian hong om ta uh ci uh maw? Bek tham lo inah hih galkap tawh kisai a sum a piak khempeuh pen tawh American te i galvante pen lei ngekngek. Tua in pen America gam a dinginah galvan tawh kisai a zuakte a dinginah sum lutna zong hi. Tua ciang hih galvan nasem tampi tak zong Japan kumpi inah a galvak saksak tawh kibang hi cih khawng zong hong ngaihsun to ta uh maw? Tua hin hih inah a galkap tha a cial ziau uh inah a nungsangah American te i van le na, tua ciang America te i neihsate lei lei ni lo inah kalsuan toto uh suak ahih cianga hih inah pen American galvan bawlte zong a dinginah hauhna piangtosak le Japan gam a dinginah hamphatna bangmah om lo hi cih tuate pawl ngaihsun pian ta uh hi ci maw. Tua hinah Japan tenah hih sumte pen, hih a sum zekte uh pen amau le amau galkap nei in galkap amau a le amau a ding tawm hileh galvante a bawl nading uh setyung a lohyung tuamtuamte amau ong nei to ding. Tua sungah Japan minamte mah inah nasep tampi takin ong ngah to ding. Tua cianah hih galvan bawlte i tungah amau le amau van kilei le Japan gam a dinginah sum lut nakpi khat mang suak to ding cih khong maw. Tua cianah hih tembaw seih cih dan tembaw, galkap tembawte, tua cian galkap vanlengte cih bang amau le amau nah ong bawl ong lamto leuh tua sungah mi tampi takin nasep ong mu to ding. Bek tham lo inah amau le amau mahmah zong a pilna a hatna uh kibehlap khang to ding. Tua tungtawna a kizek sum khempeuh pen Japan kumpi inah Japan te, Japan company te, Japan mipi tung mah a zek suak ahih cianga a sum uh pen gamdang mundang pusuak lo in amau le amau bangcia amau sung teng mah a sum pen a kilepat suak ding cihte pawl ong ngaihsun to ta uh hi ci maw Japan kumpi ten. Tua ahih cianga hih hamphat nading teng a muh uh cianga Japan te a dinginah ngaihsutna thak khat ong om kha tam maw cih pen ong tung ding Trump tawh a kihona uah lunglut huai mahmah topic khat suak ding suak ei maw. Ahi zongin ah tuna US galkapte lah Japan pana a paikhiat ding uh ut lo kawikawi zel uh maw. A hang ahih leh hih Japan gam ah US galkapte a omna tungtawn inah US gam inah metna hamphatna tampi ngah cih tua tel bek tham lo inah nusia mawk leh Japan gam pen amau le amau galkap nei nong kipan to leh US pana a piang galvan vanlengte zongin ah tembawte zongin ah thau tuamtuamte zongin ah lei nawn kei mawk leh US gam i sumlut zong tampi kiam ding banah Japan te zong amau technology lam a nasia mahmah ahih cianga amau le amau in ong bawl to hen la hileh Japan gam pen tua sangin ah khangto zaw dingin ah hau zaw ding cih pen US ten zong mukhol uh maw. Tua ahih cianga a galkapte uh a lakkhiat ding ut tuan sam lo zel kawikawi hi maw US te zong. In US kumpi in pen Japan gam amau kepsak Japan gam bit nadingin ah US galkapte in ah na sem cih pen man mah maw. Ahi hangin ah Japan te a ding a taktak a amau gam a ding a a lauhuai lua dinmun gal tua zahpi a hau lo hi maw. In Russia te ci leng lah Japan te do dingin Russia te pawl hong kipan dihdih khol lo ding bek tham lo in ah Sen ci leng lah Sen ten zong lah Taiwan bek mah lak kik ding a deih in Japan pen ngaihsun lo hi maw. Tua ahih cianga Japan te a dinga sum tampi tak bei venvan a galkap tha a cial uh pen bangci a ngaihsut huai mahmah ding dinmun om. Tua ahih ciah zong lah American galkapte a om cianga nasep luat ding tam khol lo in ah American galkapte om cih bek tawh kuaman Japan gam pen nopneh ngam lo hi ziau zelin nasep tetta mahmah nasep olno taka mah tawh American galkapte in ah sum tampi tak Japan ahi zong South Korea te tung pana a luak ngekngek uh suak maw. In ahi zong a tuna Trump in ah a zah li a hih galkap thaman pen lak ding hi cih ngaihsutna nei. In ah 2027 cianga a sai a thu ding uh agreement a sai kik ding uh suak ahih cianga tua dingin ah 2026 cianga Trump le Japan kumpi pen hong kiho loh phamawh ding dinmun hong tung ta uh maw. Tua ahih cianga tutung hong kihona uh ah bangteng hong kigen kha ding uh hiam cih leh galvante na tawh tuna tam i behlap kul ding. Tua ciangin gal tembawte ahi zong galvan lengte a hoih zaw na tawh a khetmi zaw ci mai ni maw, a muanhuai zawte i neih toh kul ding cih bang. Tua khit ciangin galkapte i nek le dawn ding, galkapte i zat ding, van le na tuamtuam, galkapte i om nang khawl nang cihte pawl. Tua khempeuh pen Japan kumpi in ah a sik loh phamawh ding hi maw. Tua ahih ciang a khuahun zui a van man tampi tak a kah toto suak ahih ciang hih galkapte thaman, galkap sap nading ahi zongin ah, galvante a thak tampi tak neih beh zawh nading ahi zongin ah, Japan kumpi in ah America tungah tua a piak sangin ah a zah a tam zaw tham sim khat mah hong piak loh phamawh ding hi cih pen Trump in ah a koih. Tua pen Japan kumpite in zong thei khol sa a om uh maw. Tua leh Japan te in ah ko hih tawh kisai hong piak beh zo kei nung cih khat gen in ah American galkapte lakhia kik un. Japan te in ah ko le ko in ah ka gam uh kem nung, galkap ko le ko nei nung cih bang khat in hong gen mawk leh bang a ci ding hiam maw. Tua bang hi zel leh US ta ding a lah Japan le South Korea cih khawng, Philippines cih khawng ah a omna huhau ah Asia gam teng pen amau a control sa dinmun uh suak ahih ciang a US galkapte zah paikhiat ding ut tuan lo. Tua ahih ciang a lampi khat, ahi hang a sum lah a piak beh ding uh ut cih bang ahih ciang a, tua ding a lampi khat hong vaihawm sawm. Tua lampi pen lunglut huai mahmah maw, a gel dan uh. Tua in ah en suk leng maw, Trump in ah a ngaihsutna ah Sente sum lut nakpi hon khat pen Japan te i sum, Japan te a a suah theih nading a bawl ding in ah, tua tungtawn a Japan te in ah sum a lutna zui a, tua sum met teng tawh US kumpi tungah galkap cialna thaman a zah li a Japan ten a piak theih nading a Sente i sumzonna nak pen lakkhiatsak ding Japan te tungah a ngah theih nading a Trump in bawlsak ding cih thu ahi ve maw. In ah hih US kumpi in a khansak nop galkap cialna thaman ding sum tang teng pen Japan te in ah tua ding sum a muh theih nading a US kumpi in ah idea maw, ahih kei leh US kumpi in ah a thu a la a kuat sensak ding ci mai ni, Kawlpau in ah maw. In a beisa, Trump i a tam masa pek lai in ah Sen bawl, tem bawl te limlim ahih nak leh hih port tuamtuam, US galkapte i thuneihna port ci ni maw, tembaw seih tuamtuam khem, tembaw seih mun khempeuh ah Sen bawl, tembawte parking a bawlna ka leh parking fee pen lak ding in ah US kumpi ten gelna nei uh maw. Tua pen tu kum October kha 14 ni khawng ciang a kipan, tu kum October 14 ni khawng a kipan a hih Sen bawl, tembaw khempeuh tungah parking fee pen lak ding in ah confirm ta uh hi maw, American kumpi in. Sente bawl tembaw ahih nak leh US te i thuneihna port mun khempeuh ah parking fee piak loh phamawh ding dinmun hi ta maw. In ah koici piak ding hi hiam cih leh tua tembaw tungah van tan bangzah tem cih, ahih kei leh tua tembaw tungah container bangzah om cih tungtawn in ah la in ah parking fee lak sawm ta uh hi ci maw. In kum khat in ah tembaw khat tungah nga vei parking fee lak ding in gel uh in ah, tua nga vei khit ciang ah vial nga khit ciang bel map ta ding maw. Ahi zongin ah a tamzaw pen kum khat in vial nga a tun zawh ding pen kikhat ci ni maw. Gentehna vial guk, vial sagih bang a pai zawh a leh vial nga val teng pen parking fee pen piak kul nawn lo ding suak ve maw. Ahi hangin ah kum sim in ah tua bang in ah tembaw khat tungah Sen gam pan a kibawl tembaw ahih nak leh tembaw khat tungah parking fee pen nga vei ta. Tua tembaw tungah van bangzah tem cih zui in ah lak ding in ah khensat uh maw. Ahi zongin ah hih tengah a map theih nading lampi khat om in ah, tua in bang hiam cih leh hih tembaw pen Sen gam a kibawl hi lo ding in ah, US gam a kibawl tembaw ahih leh parking fee pen la lo ding cih thu omsak uh. US gam a kibawl tembaw ahih leh parking fee pen cikmah hun a lak sawm lo uh maw. Tua in ah bang a khiatna hiam cih leh nang pen Sen hi tuan lo, European te zong hi thei, mi vom zong hi thei, mi kang khatpeuh zong hi thei maw. In African te zong hi thei ci mai ni. In nang i company in ah Sen bawl tembaw ahih nak leh tua tembaw huhau ah parking fee kila ding suak maw. Tua ahih ciang ah Sen ball tembaw pen order lo in ah American ball tembawte order in ah zang hi lecin parking fee pen na piak kul lo hong kimap ding cih thu omsak uh ei maw. Tua leh hih bang hi mawk leh tembaw bawl, tembaw lam company khempeuh in a tamzaw bang Sen gam Russia, Sen gam Japan, South Korea cih bang a tembaw tampi tak a kibawl ahih ciang a, hih tembaw bawl company khempeuh in ah Sen gam nusia in ah America gam ah hong zuan in ah tembaw hong bawl diam cih ngaihsutna khat om in ah, ahi zongin ah tua ding pen a hi thei vat lo ding, a hamsa mahmah ding thu ci uh maw. Bang hang hiam cih leh hih ci ngaihsut pak leng hih tembaw bawl company khempeuh pen US hong lal ding in ah, a business uh, a factory te uh, hih tembaw lamna tawh kisai sep le bawlte America gam ah hong kipankhia le uh, America a ding in ah hauhna sumlut nakpi tampi tak khang ding hi lo hiam cih khat ngaihsutna pen om maw. Ahi zongin ah i theih ding khat ah, hih tembaw bawl ding a hong kithawi company ten pen tembaw na order leh a zawh dong uh sem zo lo ding in ah, tembaw na order nading a deposit sum ciang bek mah hong la ding un, a tembaw pen a zawh dong hong lam zo lo ding uh hi ci uh maw. Bang hang, en suk ni maw. Gentehna in ah nang bang gamdang mi hi ding maw, Sen gam mi hi lo ding in ah, ahi zongin ah Sente i bawl tembaw container a pua, container 10000 le 5000 bang a pua zo tembaw pite lei in ah tua tawh transportation a sem hi lecin parking fee ding pen bangzah tung ding hiam cih leh khatvei pia bek na parking fee pen dollar 1.8 million tung ding hi ci maw, US port te ah na parking fee ding. Tua pen kum khat a nga vei ci ahih ciang a kum khat in nga vei a pia dingin tuat lecin, million 9 bang, dollar million 9 bang kum khat a bei ding maw. Tua pen a kum masa, a kum nihna ciang tawm a hong khangtosak ding cih thu om in ah, a kum nihna ciang million 11 tung ding, a kum thumna ciangin ah million 13, kum lina ciangin ah million 15 bang hong tung ding hi ci maw. In tua kum 4 sung a kigawm hi leh million dollar 48 bang tung ding. Bang hang kum 4 ci hiam cih leh Trump i kumpi sep ding hun sung tawh tua ta i gen hi maw. Bang hang hiam cih leh Trump kumpi hong sem nawn kei leh thu pen a lum la, a let a hong piang kik thei ahih ciang a cihna hi maw. In den a million 48 i cih pen kum 4 ai ding hi in ah. Ahi zongin ah tu in ah hih Sen bawl tembaw pen lei lo ding in ah, American bawl tembaw pen lei ding ci ni maw. In American tembaw khat na lei nading a deposit pen dollar million 10 na piak kul ding ci uh maw. In deposit na piak khit phet a American kumpi in ah nang pen American te i bawl tembaw lei hi ci a certificate khat hong pia ding uh hi ci maw. In tua certificate zang lecin pen na tembaw a khualzin khempeuh pen tua certificate lak thei peuh lecin parking fee pen hong kimap ding hi ci uh maw. In hih deposit million 10 pia peuh lecin American tembaw bawlten zong bawl, hong bawl, bawl maw, bawl lo maw cih bel thu khat hi in cin, a tembaw a zawh uh ciang a a dang teng pen pia pan ding hi lel na hih ciang a, hih na deposit tawh American tembaw lei hi cih certificate khat a ngah suak na hih ciang a, kua bawl tembaw na lei zong a hih certificate zang a pen na ngah ding a parking fee pen a free mah hong kimap ding hi ci uh maw. Tua hi in hih kum 4, den a i gen kum 4 sung bang hih port parking fee hong kimap hi mawk leh, den a i gen Sen bawl tembaw hi leh kum 4 sung a million 48 a bei pen, nang American bawl tembaw khat lei ding in ah deposit million 10 hi lecin certificate hong pia ziau leh tua zui a parking fee khempeuh hong kimap ding suak leh, den a million 48 na sup sang in ah American bawl tembaw lei nading in ah deposit million 10 pia ziau a, tua sum lecin tampi tak tetta zaw lai hi ci maw. In tu laitak in ah America gam in ah tembaw pen kum khat in ah hih tembaw pite pen nga ciang bek lam zo uh hi maw. In ah hih a tembaw pi lam uh zong container 10000 ciang nangawn ten zo lo, container 5000, 6000 kim a ten tembawte bek hi lai in ah, tembawpi taktakte pen tu kum khat in ah nga pen zo zo lo hi ci maw, American kumpi, American gam ah. Tua dinmun hi leh nang den a dan a tembawpi container 15000 bang a pua zote order lecin kum 4 sungin tua na order tembaw pen zo man lo ding cih pen ticia mahmah lel hi maw. In ah tua deposit million 10 na piak hanga amau pen kizo zo lo ding cih thei ahih cianga na deposit bel ong la lel ding in ah, a hiang a tembaw pen lam dingin zong ngaihsun khol lo lel ding uh hi ci maw, tembaw bawlte in ah. A hiang in ah den a i gen dan mah nang pen a tembaw, American bawl tembaw a lei nuam cih sangin ah tua deposit million 10 pia ziau in ah certificate khat ong piak uh pen na neihsa tembawte parking fee panin ah mapna na ngah theih nadingin ah olno taka a ngah thei suak ding na hi ve maw. In ah tua le kum 4 khit ciang Trump in ah a kumpi tokhom ong nusia in ah, amah munah midang khat ong kahto leh thu le la tampi tak ong kikhel kik ding suak ahih cianga nang pen hih American tembaw lam nadinga deposit million 10 na piak ziau pen a sum bel ngah kik lo ding, a hiang in ah parking fee million 48 tak na piak sangin ah met zaw tham lai maw. Million 38 bang met zaw tham lai lel na hih cianga tua pen hih tembaw nei company te in ah tua bangin ah ong gamta zaw ding uh hi maw, a tamzaw. Tua ahih ciang US tembaw bawlte in zong hih thu thei ahih cianga tembaw a zuak nuam cih sanga tua deposit million 10 na piak cianga US gam a panin ah tembaw ong order hi cih certificate pen ong zuak ziau. A tembaw ong zuak hi lo in ah a certificate ong zuak ziau tawh kibang zaw hi ci uh maw. In tua pen US tembaw bawl ta dinga zong lah sum lut suak, a tembaw lah lam kul lo, a certificate khat ong zuak ziau lel suak in ah US tembaw bawl kam, tembaw lamte a dinga zong sum lut khat suak veve. Tua kawmkal ah tembaw nei a tembaw tawh khual a zin company te a ding zong lah sum tampi mah a sep suak veve cih thu hi ei maw. Kitel bialbual pian hiam aw. Bang hanga US tembaw company te in ah deposit million 10 na piak ziau tawh tembaw lam lo ding ci ngam i hiam cih leh, a hai lo buangin lam lo ding hi maw. Bang hang hiam cih leh hih tembaw pite i lam nadinga hih tembaw company, tembaw lam company te in ah huang zaipi a lei masak ding uh kisam maw, khatna ah. Tua khit ciang ah inn building tampi tak a lam uh kul ding maw. Tua ahih cianga hih tembaw lam nading mun le mual ong bawl, ong leina uh pen sum tampi tak kisam ding hi maw. In tua sungah Trump a term ong bei man ding in ah, Trump khit cianga ong kah kumpi in ah hih senbawl tembaw tungah parking fee tua bang kila ding hi cihte pawl ong cancel ziau le pen hih tembaw lam dinga a kithawi inn le lo, mun le mual tam, sum tampi bei a a lei tembaw lam sawm company te a ding pen supna lianpi ong piang ding in ah bankruptcy a file loh phamawh dinmun ah ong suak ding ahih cianga hih tembaw lam ding company ten zong pen lam peuhmah lo ding hi kici ngam hi ci maw. In gentehna khat ah en pak leng Trump in a term masa lai in ah namgimte, namgim to ding, maw taw, Canada le US gam kikal ah pipeline te bawl ding in ah namgimte pen America gam ah nawn ding ci in ah namgim tawh ding Trump in ah tha ong pia, ong tangko. Tua le America gam ah hih namgim lam tawh kisai nasem company tampi takte zong lawp gawp uh in ah hih pipeline lam nading American namgim to company tampi tak in ah a sum uh a lom a lom in ah lawp tak in ah ong sungkhia ziahziah in ah Canada pan in ah America gam ah namgimte nawn nading in ah pipeline bawl ding in ah ong kipan maw, sum tampi tak ong sungkhia uh. Ahi zong in ah kum 4 khit ciang Trump a kumpi tokhom pan tuak in ah Biden ong kahto in ah Biden in ah hih vai pen ong khawl phot vo, hih pipeline vai pen sem nawn kei ni ci in ah kam khat ong gen ziau ciang in ah hih namgim lam tawh kisai company khempeuh sum le pai tampi tak sum uh in ah company tampi tak in ah bankruptcy file maw, supna lianpi hong ngah to uh. Tua ahih ciangin ah tu tunga tembaw lam ding vai zong pen tua mah hong bang kha ding hi a ci nuam hi hang maw. In tembaw lam dingte America company, America gamah a mun a mual ding uh sum le pai tampi bei a hong bawl, hong lei, hong kipan uh hileh kum 4 khit ciang Trump hong tuakkhia zel ding in ah thukawng khan kihei zel leh hih tembaw lam company dingte pen hong ginkhawl zel kul ding ahih ciangin ah hih Trump i a tam masa lai-a namgim to ding company te sum tampi tak a supna tungah maw taw pilna sin theih ding kimu khol khin ahih ciangin ah tembaw lam ding company te in ah bawl takpi sem takpi lo ding ahih hangin ah a deposit bel la lel pong ding uh in ah tua bek tawh om lel ding uh hi cih pen sipuai tamate i muh kholhsakna ci ni maw. Tuna i gen nop hong kilang pian panpan in ci. In American sipuai tamate i zon America kumpi a i zon ah amau hih bang thu pen hong piang ding hi cih, kuamah tembaw lam ding ah zong kipan ding hi, hong kipan peuhmah ngam lo ding hi cih zong amau zong muh kholhsa, tuat kholhsa a na nei lua uh hi in ah a deih taktakna in bang hiam cih leh Trump in ah senbawl tembaw ahih leh senbawl tembawte tung bek ah parking fee kila ding hi cih a thukhun sungah kihel ahih ciangin ah tua leh Japan gama tembawte ahi zongin ah South Korea gama kibawl tembawte tungah hih parking fee te pen kila lo ding hi cihna pen muh kholh theih ding kisam maw. In Trump in a tam masa lai in ah hih tariff i cih siciat muh a khawn ci ni maw, tawh kisai Sen gam bek ah, Sen gam bek tawh hih trade war hong nei hi in ah tua lo leitung gam tuamtuamte tungah hih tariff tawh kisai in ah tax pen koimah la lo hi maw. Tua leh Sen gama factory te America gamah hong ciah, hong kileh pah hiam cih leh hong kileh lo uh maw. Ahih hangin ah factory pawlkhat pen India gam a lal tawh, Vietnam a lal tawh, Mexico a diakin hih gam thumah factory te kituah uh maw Sen gam pan. Tuna Trump in ah Sen bawl tembaw tungah parking fee la ding a cih ciangin ah tua leh a deihna taktak Sen gama tembaw bawl company te America gamah hong pai kik un, hong ciah kik un ci-a a sap kikna hiam ci leng hi lo hi maw. A deihna taktak ahih leh pen hih Sen gama tembaw bawl company te aw, Sen gamah na bawl uh sangin Japan gam ahih kei leh South Korea gamte zuan unla tua bawl un a cihna tawh kibang ahi ve maw. Galpi nihna ciangciang pen America gam pen hih tembaw lam tawh kisai in ah a lian penpen le tembawte a tam a lam zo penpen hi mah ta se leh tuna tembaw lam uh hong khiam suksuk in ah amau vanleng lam sang cih khawng hanciam zo in ah tembaw lamna ah 1.1% khawng bek America gam in ah a lam hi ta in ah kum khat in ah tembaw nga ciang khawng bek hong lam lel uh maw. Tembaw pen nakpi taka lam nawn lo uh hi ci maw America kumpi in ah. In ah tembaw a tam lam pen ahih leh Sen gam tawh, South Korea tawh, Japan tawh, tua teng in ah leitung bup tembaw i 95% bang amau gam thumte in ah a lam uh hi in ah tua sungah a lang 50% pen Sen gam pana tembaw kilam hi in ah 45% pen Japan le South Korea kilam hi maw. In tua hi leh Sen bawl tembawte bek tungah parking fee kila ding ahih leh tuna hih Sen bawl, Sen gama om tembaw bawlte pen Sen gam panin ah kituahkhia in ah Japan ahih kei leh South Korea a va lam hi leh parking fee pen tuate i tembaw bawlte lei leng parking fee pen piak kul nawn lo ding dinmun suak maw. In ah i gen nop tawmtawm kilang pian ta hi tuna. Trump in ah America gamah hih tembaw lam company te ahi zongin ah factory tuamtuamte America gamah hong ciah kik ding a deih takpi hi leh pen leitung gam khempeuh tungah a kikim in ah hih khonsi ciatmuh tawh kisai a kikim in ah la ding hi maw. Ahi zongin ah tuna tua cih lo in ah Sen gam bek mah ngim vilvel a, hih khonsi ciatmuh a tuam vilvel a Sen gam tungah hong hihna huhau in ah hih Sen gama om setyung a lohyung maw, nasepna pawlkhat pen Sen gam panin ah Japan gam, Korea gam, Vietnam gam, India gam ahi zongin ah koikoi ah pai lel leh cih a ngimna suak ve maw. In tua tembaw bang pen Japan le South Korea kinak lam Sen gam tawh tua teng thum bek mah ahih cianga tembaw lam Sente i ip sunga kiguang hih tembaw lamna sumlut tampi tak teng pen Japan gam le South Korea gam, Japan te le South Korea te ip sungah a kiguangsak ding suak ve maw. Tua dinga Trump in ah a huh hi in ah hih tembaw lamna tungtawna a lut, tembaw zuakna tungtawna a lut sum khempeuh pen Japan le South Korea te in ah ngah ding. Tua sum a ngahte uh pen American galkapte in ah Japan le South Korea a dinga kakoi defense a bawlsakna uh galkap thaman pen a zah li a pia ding maw. Tua khat hi a ngaihsutna uh. Lawmte kimawl dan pen maimai lo in ah na thuk kiukiau veve hi maw. Tua hin hih Sente i sum nakpi tembaw lamna pana a lut sum nakpi teng pen Japan kumpi le South Korea te, South Korea kumpi tungah lutsak in ah ahihna huhau in ah hih sum lutte tung panin ah US galkapte a cial a sapna uh pen a zah li in ah khangsak in ah hong pia zo ding hi uh teh ci in ah Trump in ah a kuat a sen ci ni maw, Kawlpau in a kuat sen in ah a kimawl suak ve maw Trump. Tua khat hi in ci. Tuni gen nop tua teng hi sang ni maw. Lunglut huai mahmah sa ngei maw kei bang. Topa in mimal kim thupha hong pia hen aw, mailamah hanciam in ah zom toto zel lai ni aw. Lungdam hi le.